Diad sayan video lesson, aralen tayo so nandoroman salita ya walad bokabularyo tan istorya, dia ed Mother Tongue 3, Quarter 1, Module number 1. Akatarya ki la? Masanton agew. Asalim lan nambasa na sakey ya istorya, balet wala iray parte ya ag mo natalusan. Nayarin say sakey ya rason et wala iray salita ya balo labat ed sika. Pian mas natalusan so babasaen, nepeg mon amtaen so kabaliksan na saray salita. Sarag mon man-usar na diksionaryo, odino sarag mon usaren so inusar na author ed salita dia ed balikas na parapo o sakey ya istoryan binasa. Marakep no dakel so antam a nandoroman salita na ag amta na arum. Lapu ed mas nausar mo ya ed pambabasa, pansusulat, tan pitotongtong. Kayarim ed sayan module, naaralan mo so dugan spelling na saray salita ed listaan na bokabularyo tan saray salita ed istoryan binasa. No aralen yo so saray salita, dapat wala so diksionaryon usaren yo ta pian mas natalusan yo iray aralen yo. Natan, gabay kon basaen tayo iray manontombok a salita. Unaan, binmangon. Kumadwa, eskwilaan. Kumatlo, akatarya. Kumapat, lubir. Kumalima, supot. Say tepet, natatalusan mo ira yan salita? No ag mo natatalusan ira yan salita, wala iray paraan ta pian natalusan ira raya. Araya et tatawagey context clues. Antoy gabay to ibabaga yay context clues? Say context clues et uusaren na nansulat ed balikas odino ed linya na anlong pian mangiter na pakaamtaan o clue. Alimbawa, say salitan akatarya et mas natalusan so kabaliksan to lapud saray mantotombukan na linya ed anlong odino diad istorya. Saray salita ya binmangon, eskwilaan, tan akatarya et manepeg na ipaliwawa so kabaliksan to antis ya usaren ed anlong odino diad istorya, pian natalusan iya. Araya et tatawagen a context clues. Natan ta anta yo la, san atalusan yo la say nandoroman salita et naantaan diad panusar na context clues. Natan, gabay kon aralen yo ira yay manontombok ya alimbawa. Akatarya ki la? Basaen tayo iyay alimbawa. Tinaynan nen Maria ya lukas so tarangkaan. Antoy gabay ton ibabaga tay salitan lukas? Lukas so isip? O lukas so bintana ed abung? Ta pian naamtaan so kabaliksan to yay lukas, dapat amtaen tayo so manontombok ya linya na balikas. Say manontombok et say salitan tarangkaan. Say ibig sabihin to ya, say context clue na lukas et tarangkaan. No imbagan tarangkaan, aya et kaput. So say dugan ebat sirin, lukas so bintana ed abung. No atalusan yo may onaan ya alimbawa, aya so kumadwa, mas natalusan yo lamet no panon ton gamiten so context clues ta pian natalusan iray nandaruman salita. Gali la, aralen tayo iyay kumadwan alimbawa. Basaen tayo. Angaliw na baleg a taker si Mama Jose para ed dueg to. A, lubir. B, supot. Antoy gabay ton ibabaga itay salitan taker? Ta pian naamtaan tayo ya, dapat antaen tayo iray manontombok ya linya ed sayan balikas. Dia ed sayan alimbawa, say context clue et say salitan dueg. Say dueg, kailangan toy taker ta pian aga nabulos, aga duga. So, ibig sabihin, say ebat, letter A, lubir. Diad kumatlon alimbawa, gabay ko ya basaen yo ta pian natalusan tayon maung no antoy gabay ton ibabaga tay context clue ta pian naantaan tayo iray nandoroman salita. Maermen si Mama Ador nen naamtam to ya walay sakit to ed bato. A, ikakanad panggaway abung. B, parti na laman. Say context clue ed saya ya alimbawa et say salitan sakit. So, say dugan ebat sirin, letter B, parti na laman. Dia ed sayan video lesson, naaralan tayo so nandoroman salita ya walad bokabularyo tan istorya. Aya et sarag ton usaren so context clues ta pian natalusan tayo iray salita ya babasaen tayo ed istorya o diad anlong. Diad sayan tiempo, suboken tayo so inaral tayo ed sayay ontombok ya gagawaen. Akatarya ki la? Kayoy pigaran minuto ta pian nagawaan iya so gagawaen. Sarag yon pindoten so play tan pause ta pian aga maples ed sikayo iyan video. Or, sarag to met ya usaren yo imay module ya inter na division ed sikayo. Tayo no duga so ebat yo, niara so saray dugan ebat. Misasalamat ak ed saray development team na module na Mother Tongue 3, araya so module writer ya akalista dia. Misasalamat ak ya balbaleg ed sikayo bilang sakey ya nanggawa ed sayan video lesson. Maraming salamat po.